na rudaí beaga. Is nach cainte é déin na rudaí beaga a chluistear go minic sa bhreatain bheag. Dabhla mé ó íomhar é agus muid a gobar ar an togra seo. Gléachan na Zoom le grúpa fálamóirí I méal ferriste a sprág an dáin seo. An cheist a bhí á plé a gcuin ná caitheann na chuireann an Ghaeilge scetamíní uring. Mar a bunan agus an béarla, le Ghaeilge a labhairt is gá doing deisean a cumarsáda a lurig nó a chrothú doing hain. Cuireann go leor cineálacha idirghníomhaíochtaí an Ghaeilge glundar uring. Fiú na rudaí beaga. Brahan daoine ortha scetamíní ag ordú ispíní sa chultarlinn, gach ila cheola á bhúmnú go cóir amach. Is mar thura tugtar an tórdú ceart amach, plát a dóibh, na scalóga is mugad té. Tugann drithlíní ar gcuoine eile, nuair a chhlaachtar gan cheist leis an sealamhú teanga ar héithrig siad go daon ar a thun. So what? Átá Ghaeilge agat. Dar le ferristeach a bháin, buch rán a léhí fuamanna na teanga trá. Ach, chuir rangan na Ghaeilge an ruúig ar an bhua. Is inis, mohíonn si flusc ar aithint focail nua. Braham sé hain, airí crí ag an réib sa chuil le cabarocht strán séra alasúla I mo chluas, a chud córa lán díochis is lunar ina huala. Sé an buzz céine a bhlaisim nuair a bheallan mo gurb maithagat, sláán a bhaile sonna sásta ó thumánaí an bhus, nó tá fáilte rót snasta ón oibrí siopa pulanach. Sna momentí sin, is deis mé a hapítar le sprí, is seolann a scetamíní siúd drithlíní tríam.